We have two of our one flyweight Muay Thai World Grand Prix quarter finalists with us, Rodtang and Jacob Smith. Guys, great to see you. Rodtang, first up, love the hair. Is this especially for the tournament? ใช่ครับก็สำหรับวัวกลางปีเลยครับก็ในรูปแบบใหม่ก็อยากทำให้เต็มที่ครับในสไตล์ของเราครับผม Yes, this hairstyle is especially for the World Grand Prix. In a new format like World Grand Prix, I would want to put my best of me. Jacob, when you heard that you were fighting the champion, what was your reaction? How pleased are you to be fighting the champ? It's a dream come true, mate. I can't wait. He said that you're awesome at Muay Thai. Are you pleased to get the compliment? Do you feel that you're the underdog going in here? How do you react to that? Of course, I'm the underdog. I haven't really looked into anything that Rodtang said. Obviously, I've got a lot of respect for him, but I'm not looking into too much into what he said. Rodtang, the last time we saw you, you're fighting in mixed rules. How pleased are you to be back fighting in Muay Thai again? ก็เหมือนเดิมครับทุกอย่างทุกไฟต์ก็เต็มที่ครับอย่างไฟต์ที่แล้วก็ผันตัวเองไปชก MMA ก็กลับมาก็เหมือนเดิมครับผมเราสไตล์มวยไทยเราก็ดั้งเดิมอยู่แล้วเราก็เต็มที่ทุกไฟต์ครับผม Yes, giving everything in every fight, the same as the last fight. I gave it all, and coming into this fight, I give everything. I put my best on the table. Jacob, how big is this fight for you? This opportunity, this stage? Are we going to see the best of you here? Yeah, you're all going to see the best of me. Obviously, this is probably the biggest fight for me that you could get in Muay Thai. So, yeah, it doesn't get any bigger than this, mate. And I'm ready. Liam Harrison said that the fans and everybody really needs to watch out for you here. How inspired were you by his last fight? Yeah, massively. You know, that's probably the best round in combat sports history. So, yeah, that just gave me the little extra push. But yeah, I think Liam's words, the reason he said that is because obviously this is my first fight on one championship. Nobody knows what I'm about. Nobody's seen me. So yeah, so that's obviously why I'm the underdog. Of course, we're all going to see it on Friday, but what are you about? What do you want to say to the fans who are just getting to know you? Just don't underestimate me. That's all. I'm not gonna be disrespectful or say anything out of line. But I'm just please don't underestimate me because I am coming to win. Rodtang, how closely have you been looking at your opponent? What do you know about him, and what do you like about him as a fighter? ก็สำหรับเจคอบสมิธก็ถือว่าเขาเก่งในกติกามวยไทยแล้วก็เทคนิคที่ได้ศึกษาดูก็ถือว่าประมาทเขาไม่ได้ครับว่าคนนี้ผมก็ถือว่ายกให้เป็นเบอร์ต้นๆได้เลยครับเพราะว่าในสไตล์การชกของเขาแล้วก็ รูปแบบของเขาก็ดีมากครับในกติกามวยไทยเขาก็คือเก่งในรูปแบบมวยไทยเลยผมเองก็หนักใจเหมือนกันที่ได้เจอเขาอะไรเนี้ยแล้วก็เต็มที่ครับก็ได้เจอความเก่งเหมือนกันอันนี้ก็เหมาะสมแล้วที่ถูกคู่ด้วยแล้วคู่นี้ก็ผมคิดว่าคู่ผมก็มันไม่แพ้คู่ไหนแน่ผมว่าแล้วผมก็เองไม่สามารถประมาทเขาได้แล้วก็ไม่สามารถให้คำตอบได้ว่าจะชนะเขาได้หรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าเขาเทคนิคมวยไทยเขาเก่งมากเลยนะครับเราถือว่าชื่นชมในการศึกษาในรูปแบบมวยไทยของเขาครับผม He's really good in Muay Thai. We look at his technique. He's really great. I can't really say he's really good in this rules. So it's a hard fight for me. It's a hard fight for him. Both of us are great fighters. So the outcome would be a really entertaining fight because we have such an aggressive style. And this fight, I cannot guarantee the win. And I have to be very careful when fighting him. Jacob, what's your response to the champion's analysis there? And what's your thoughts on his style? I'd have to agree with everything he said. I suppose we're very similar in our styles, so none of us can go into it. We basically both have to be very switched on. But I agree. Do you see the makings of a classic here? I do, mate. Yeah, I do. I do see the makings of a classic. Yeah. So I have a game plan that I'm not really going to go into, but it's going to be good, yeah. Rodtang, I read that you're going to be focusing on MMA after this Grand Prix. Is that true? And if so, are you going to be giving it even extra here? ก็แน่นอนครับเป้าหมายของผมก็ยังอยากต่อสู้ MMA แน่นอนครับไม่ยอมแพ้ถึงแม้
ล่าสุดก็จะโดนดิมิเทียสล่อสน่วมเลยเนี่ยล่อสลับเลยก็ผมยังสู้ในกติกานี้ต่อไปและตั้งเป้าว่าจะไปให้ไกลให้ได้ครับในกติกา MMA แน่นอนครับหลังจบวัวกลางปีผมก็จะลุย MMA แน่นอนครับผม Yes, I still have my goal in mixed martial arts in MMA. Even though my last fight with DJ, it was a tough fight, but for sure after this Grand Prix, I want to have myself focus on fighting in MMA. Jacob, we know that Rodtang doesn't mind getting hit. He's not shy about getting hit. Is that a danger as far as you're concerned? Is he got to watch out for your power here? Yeah, I would say so. Yeah, yeah, he doesn't want to be letting me hit him on the chin anyway. Rodtang, where do you see the weaknesses in Jacob's game? Where do you intend to capitalize here? จุดอ่อนนะผมยังมองไม่เห็นจุดอ่อนของเขาครับแต่ผมเชื่อมั่นว่าผมคือคู่ผมเนี่ยผมว่าใครพลาดก็มีสิทธิ์ลงเปลได้ทั้งคู่ครับเพราะว่าทางเจคอบสมิธเขาก็หมัดหนักแล้วก็ทุกอย่างอาวุธรุนแรงด้วยคล้ายๆผมเลยอย่างเงี้ยแต่ผมแค่คิดว่าลูกบ้าผมก็ถนัดในเกมผมก็อยากให้เขาอยากก็ต้องรอดูครับว่าใครจะพลาดได้ใครก่อนดีกว่าเพราะว่าจุดอ่อนทั้งคู่ผมก็ยังมองไม่เห็นเหมือนกันทางด้านเจคอบเนี่ยครับ I can't see any holes yet in his game. It's the one who makes mistake that will pay in this fight. So he has heavy strikes and punch, same as me. So let's see who makes the first mistake. Jacob, Rodtang is still a young guy, but he's already kind of become a legend in the sport. He's lost fights in the past. Is there anything here that's being overplayed or overhyped about Rodtang's ability? No, I'm not gonna disrespect him like that. No, he's obviously got the rep, and he's obviously one of the most feared Muay Thai fighters on the planet. Definitely in one championship for good reason. I'm not going to disrespect him like that, no. Rodtang, what do you think of the Grand Prix format? You know that your next opponent is either going to be Michael Savas or Amin Azeri. Does that make it more exciting or less exciting? How do you feel about the format? ก็สำหรับวงกลางปีรอบนี้ก็มันก็ถือว่ามันจะแตกต่างจากการชกรูปแบบมวยไทยดั้งเดิมมันก็แตกต่างมากเพราะว่ามันเป็นรอบถ้าเราแพ้ก็คือตกรอบเนี่ยมันก็เลยแบบต้องเต็มที่แล้วก็ต้องโฟกัสในไฟต์เนี้ยให้มากที่สุดแล้วก็ไม่ประมาทคู่ต่อสู้เพราะว่าเขาเองก็ทำการบ้านมาได้ดีอยู่แล้วผมคิดว่าแล้วก็เขาเองก็ต้องหวังเพื่อเป็นแชมป์ด้วยแล้วผมเองก็หวังเพื่อเป็นแชมป์จุดมุ่งหมายทั้ง8คนก็คืออยากเป็นแชมป์วงปีแล้วก็จะได้ชิงเส้นหลักอย่างเงี้ยผมเองในหนึ่งในนั้นผมก็เต็มที่เหมือนกันก็โฟกัสในแต่ละไฟต์ก็จะทำให้ดีที่สุดดีกว่าผมยังไม่มองข้ามช็อตว่าจะได้รู้ว่าจะได้ชกกับใครในนัดหน้าอย่างเงี้ยผมขอโฟกัสในไฟต์นี้ก่อนครับผม It's very different from the normal fight and the World Grand Prix format. It is a round per round. So at this moment, I have to focus everything one by one. Never underestimate any of the fighters in this tournament. And all of us 8 fighters, they want the World Grand Prix title and have the opportunity to take my belt away. So at this moment, I have to focus one fight, one at a time. What do you feel about the prospect of getting matched up against the champion in the opening round? Did you see that as a good thing or a bad thing, Jacob? I don't think it makes any difference, mate. If I want to become the world champion or the Grand Prix world champion, it doesn't really matter which order it goes in. As Rodtang just said, then obviously you've got to look at the one man in front of you. So whoever that may be, that's who you've got to take out. Who've been your main training partners for this one? Liam Harrison, James France, the other guys up at Bagco, and then my coaches, John Gillies, Richard Smith, Andy Howson. How do you feel about the state of British Muay Thai at the moment? Would the dream be an all-British final against Jonathan Haggerty? 100%, yeah. I've just seen Jonathan outside, and I said that to him, yeah. That would be a dream come true, yeah. In an ideal world, it would be me and Jonathan in the final. Rodtang, Jacob said in an ideal world, it would be him and Jonathan in the final. What would be your ideal final? ผมบอกเลยว่าใน8คนผมให้คำตอบไม่ได้ว่าใครจะเจอกับใครแต่ในเมื่อผมลงในวัวกลางปีผมก็ต้องหวังถึงแชมป์
ผมก็เลยไม่สามารถให้คำตอบได้ว่าจะให้ใครเจอใครอย่างเงี้ยถ้าผมเป็นแชมป์วัวกลางปีผมสามารถให้คำตอบได้ว่าอย่างเซกอบสมิธจะไฟท์เอกตี้อย่างเงี้ยเหมาะสมมากแต่ถามว่าจะเป็นคู่ชิงไหมก็ต้องผ่านผมแบได้ก่อนหรือว่าผ่านใน8คนแบได้ก่อนละกันอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเราอย่าไปเพิ่งมองข้ามช็อตเลยดีกว่าเพราะว่าใน8คนเนี้ยในมวยรอบมันทุกคนหวังเพื่อจะเป็นแชมป์หมดแล้วก็ทุกคนทำการบ้านมาอย่างดีแล้วก็การฟิตซ้อมเตรียมตัวมาอย่างดีเพื่อหวังที่เป็นแชมป์วัวกลางปีนะครับผมก็ไม่สามารถให้คำตอบได้ว่าถ้าเข้าไปรอบลึกเจคอบสมิธจะชกกับเอกตี้ในวัวกลางปีเนี่ยผมก็ให้คำตอบไม่ได้ว่าจะเป็นคู่เขาหรือเปล่านะครับ It's a very hard question to answer who will be in the final. But for me, I want the championship in World Grand Prix as well, and they all have to get past me. So in this tournament, everyone has prepared so hard that it's really hard to give you an answer because everyone made so much sacrifice coming into this tournament. Jacob, it's very difficult to make predictions, but what's the most important thing that you're looking to showcase in this fight when it's all said and done? So obviously I'm here for good reason too. And yeah, without going into too much detail, you're going to see that on Friday night. And Rodtang, again, difficult to make predictions, but how do you see it going? ก็ผมคิดว่าสำหรับคู่ของผมกับเจคอบสมิธนะผมว่ามันแน่นอนเพราะว่าด้วยสไตล์การชกของทั้งผมแล้วก็เจคอบสมิธคือสไตล์คล้ายๆกันมากรูปแบบเดียวกันเลยนะแล้วก็รูปร่างก็ไม่ได้หนีอะไรมากมายแล้วผมคิดว่าเกมวันที่20นี่คือแบบเร้าใจแน่นอนผมคิดว่าผมก็จะเต็มที่เหมือนกันในมวยรอบวงปีผมก็ตั้งเป้าที่จะเป็นแชมป์อย่างเช่นเชคอบสมิธเหมือนกันเพื่อที่จะเป็นแชมป์วงปีต่างคนต่างขายอยากเป็นแชมป์แล้วก็มันเป็นนัดแรกผมคิดว่าทั้งสองฝ่ายผมแล้วก็เชคอบสมิธต้องออกอาวุธใส่กันอย่างแบบมันแน่นอนนะครับ I think in my fight, it's going to be a very entertaining one. Both of us have similar styles, and this will be so much fun for both of us and the fans. I will put all my effort into this fight, and it's because both of us want to be the champion. That's why it's going to be an entertaining fight. Could be set for an absolute classic. Best of luck to both fighters, guys. Good to see you, and thanks for the chat. Thanks, mate.